kinsa man na langga. Kinsa man na. Kinsa man na. Tatay Dudong. Natatay Dudong. Oh, Tatay Dudong. Yeah. Luksong dugo yun. Oo. Karon pa niya ikita pero nanghatag nagtubig. Di ba yan ayun na? Pila na yung edad, bibe? Pila na yung edad? Ha? Tre, anak, tre? Four daw. Yes. Very good, Kelsey. Nanghatag og tubig. Alam ko niyang tubig. Love na siya, Tatay Dudong. Kinsa na, bebe? Tatay Dudong. Yay! Good job, Kels. Asam si Papa? Papa, asam? Kanangga, nagpalit og sudan. Ah. Asas papa na? Tuwa, maksina. Tuwa, yung